bien, pas enn bon moman dan lalouanz, adorasion. Zot dir, "Rod mwa, mo'nn perdi momem." Amen. Parski pou mwa, se enn kiksoz presie. Dieu done, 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 me nou ki nou donn Bondie. Sa ki nou bizin. Nou letan, nou leker, nou parol ek nou lavi. Amen. E nou pas direkteman a la parol de Dieu. Letan pas vit. Amen. E nou ouver nou Labib dan liv de Genèse. Mo nek bes enn ti kou, mo pa pou tegn li parski fer vreman so. Pardon. Se ke Merci Seigneur Dieu. Pendant la prière, Jordan, si tu peux mettre des fixes pour moi, s'il te plaît. Pendant la prière, pendant la prière, sans déranger personne. Amen. Le livre de Genèse, le chapitre 22. Genèse 22, le verset 1. On va bien dire, le truc est noir. Genèse 22, le verset 1. Pou fer 1 à 4, 10 à 14. Merci. Wow. Bien aidé, amen. Genèse 22, 1 à 4, 10 à 14. Zot pre, on peut faire la lecture de la parole. Amen. Après ces choses, Dieu mit Abraham à l'épreuve. Seki ena plim, souligne. Abraham à l'épreuve. Et lui dit : Abraham, et il répondit : Me voici. Dieu dit : Prends ton fils, ton unique, celui que tu aimes, Isaac, va-t'en au pays de Morija et offre-le en holocauste sur une des montagnes que je te dirai. Abraham se leva de bon matin, sella son âne et prit les deux serviteurs et son fils Isaac. Il fendit du bois pour l'holocauste et partit pour aller au lieu que Dieu lui avait dit. Le troisième jour, sa se ka souligne li, Abraham, levant les yeux, vit le lieu de loin. Amen. Le verset 9. Le verset 10 plutôt. 10 à 14. Mo fer la lecture. Puis, Abraham étendit la main et prit le couteau pour égorger son fils. Alors l'ange de l'Éternel l'appela des cieux et dit : Abraham, Abraham. Et il répondit : Me voici. L'ange dit : N'avance pas ta main sur l'enfant et ne lui fais rien, car je sais maintenant que tu crains Dieu et que tu n'as pas refusé ton fils, ton unique. Abraham leva les yeux et vit derrière un bélier retenu dans la buisson par les cornes, et Abraham alla prendre le bélier et offrit en holocauste à la place de son fils. Verset 14. Abraham donna à ce lieu le nom de Jéhovah Jireh. C'est pourquoi l'on dit aujourd'hui. Soulignez ça aussi, c'est pourquoi l'on dit aujourd'hui. Dans une version anglaise, c'est And to this day it is said. Se nou ki ankor dir li azordi, ok, que à la montagne de l'Éternel, il sera pourvu. Nou dir Die mersi pou so parol. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo dir twa mersi, Papa, pou to lagras, pou to lamour, pou to lape. Mersi, Seigneur Dieu, Papa, pou sakenn d'entre nous. Seigneur, mo priye twa, Seigneur Dieu, ki to ed nou, diriz nou, gid nou, kondir nou, Papa. Elarzi nou kapasite pou resevwar de twa, Papa. E mo dir twa mersi, Papa, pou tou seki to finn fer. To finn fer pou nou sur le bois de la croix. Mo glorifie to sin nom. Mersi, Jésus Christ. Mersi, Per. Amen. Nou gard nou lizie ferme, nou poz lame dan nou leker. Mo priye pou zot. Father, Papa, I come unto you in the name of Jesus. Seigneur, nou pa akoz ki nou pli meyer ki personn, non, Seigneur, me mo priye twa pou to pep. Seigneur Dieu, donn zot enn lespri de revelasion, diliminasion, ouver zot lizie, tous zot leker, Papa. Mo priye ki zot kapav kontan twa plis ankor, zot konn twa plis ankor, zot dekouver twa plis ankor, Papa. E ki zot kapav et pre, Seigneur Dieu, Papa, pou to retour. Seigneur, grandi sakenn d'entre zot e ed zot, Papa, pou zot kapav atenn lamatirite spiritiel. Seigneur, mo plas se moman ki pena okenn distraksion, ni lespri de somey, de lourder. Me mo demann twa, Seigneur, that you put your words in my mouth and let thy words be like fire. And the people that listen be like will it consume. Lord, I pray for the words, Father, Lord God, ki kapav enn benediksion dan lavi de sakenn d'entre zot. Beni zot, Seigneur, mo le trouv zot, zot atenn lamatirite. Dans le nom de Jésus-Christ, ton Fils unique qui est mort pour nous sur le bois de la croix. Nou dir twa mersi, Per. E nou tou nou dir Amen. Amen. Nou pou fer enn mini letid, seki mo ankouraz zot e koukou seki live. Amen. Que Dieu vous bénisse, ceux qui sont à la maison. Et que Dieu bénisse e nou ankouraz zot, ok? E nou pa pou tro atarde, nou pou al enn tipe vit, parski nou a kour di tan, e enn ti moman, mo pou met le titre de notre message. Amen. Mintnan, seki mo ti anvi azordi explik zot pou nou kapav konpran, ena enn paralel ki nou kapav konpran, nou bout an bout enn puzzle la, nou bizin li pou nou kapav konpran li kot nou pe ale. Pou nou kapav konpran, se enn paralel de listwar d'Abraham avek Zezi Kris. Comment se fait-il, enn zistwar dan Lansien Testaman, li reflekte boukou dan le Nouveau Testament? Nou tou enn paralel. Nou trouve ke ena sakrifis de so garson. Kot la nou trouv ke dan le Nouveau Testament, se le sakrifis de Zezi Kris. Deziem, se ke li bizin ofer sa garson la kouma enn sakrifis. Ok? Trwaziem, le verse 4, nou trouv paralel, se ki nou kapav trouv li parey. Il parle du troisième jour dans le livre de Genèse, et dans le Nouveau Testament, nou trouve ke apre le troisième jour, Zezi finn resisite. E ena enn kiksoz, se ke, regard, Abraham finn trouv le lieu apre trwaziem zour. Si mo kapav pran li dan le kontex de la parole de Dieu, se ke apre la rezireksion de Zezi Kris, lerla nou koumans konpran kiksoz. Zot konpran mwa la? Enn paralel, nou koumans konpran kiksoz. Setadir tou seki li dir, batir le tanp, ta, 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 tousala koumans vinn vivan kan Zezi Kris finn resisite d'entre les morts. E regard Abraham, il vit le montagne de loin le troisième jour. Setadir ke ena enn paralel, nou ti dir paralel. Paralel. E pi sa, nou trouv ke ena enn sel diferans ladan, se ke Dieu pa permet, Dieu pa permet, se pa le tem di mesaz, hein. Dieu pa permet ki Abraham touy so garson Izaak, me Dieu sakrifie so garson. Zot konpran mwa? Dieu montre ke kelkepar, tann mwa bien, e la li inportan, ke dan bann paralel, Dieu pa anvi ki nou soufer. Dan bann paralel, Dieu pa anvi ki nou soufer. Me ki ete sa? Labib, li ranpli de paralel. Ki paralel ena? Nou trouv paralel de David ek Bathsheba, kot finn komet ladilter, se ki si nou pran li, nou pa pou soufer. Pa fer seki mama inn fer, zot pe konpran mwa? Amen. Parabol de Salomon, li kapav kontenir, li kapav ena tout le konesans, me selman, li pa finn saz dan bann sertin kiksoz. Ena boukou de bann paralel ki Dieu finn done dan Labib pou nou pa bizin pas ladan. Zot pe konpran mwa? Mintnan, azordi, ena boukou de soz ki nou pou al gete, me selman se pa le tit de notre mesaz. Kifer mo dir li paralel, parski mo pou vinn lor tit de notre mesaz enn ti moman. Me selman le liv de Genèse 22, verse 1, get li dan zot Labib, nou pou res lor la azordi. Li dir, Dieu mit Abraham à l'épreuve. Nou tou dir leprev. Aujourd'hui, on va regarder un petit peu sa kiksoz ki apel leprev la. E dan kelke minit, mo kapav met kelkepar, e le tit de notre mesaz dan kelke minit pou nou kapav kone kot nou pe ale. Me azordi, mo pou koz enn tipe de leprev, apre leprev, nou met tit, epi nou pran, nou dekole dan li. Li inportan. Amen. Amen, amen. Mintnan, zot tou bizin konpran leprev se kwa? Ki ete sa leprev? Dan bann version de bann Labib angle, KJV, King James Version, li finn dir tempts. Eski Die, li amenn nou dan latantasion? Tann mwa bien. Ki ete sa le mo eprev? Me dan laversion le mo ebre orizinal, li apel sa nausa. Ok? Nausa ve dir, Die pran twa, pas twa dan enn four. Eprouve, le mo exak se eprouve, seki pe pran not, ekrir. Die zame li tant nou. Met sa bien dan zot latet. Boukou dimoun dir, "Mo pa kone, mo ti pe zene, mo pe zene, mo trouv sa frer la, li vini, li pran enn gro boutey labier, sa delo la pe koule koumsa, delo la pe fer so, li pas devan mwa, to kone, Bondie fer li tant mwa enn kou." Bondie pa pou tant twa ek enn boutey labier. Tir sa dan ou latet. Die pa servi de soz movez pou tante. Tir sa dan ou latet. E nou pou al get enn verse pou prouve ke la, Die pa fer mesan li. Me Die pa tante, me Die pas nou dan leprev. Nou tou dir leprev. E nou pou res lor sa balans la zordi, leprev de notre vie. Ok? Me azordi, nou pou al get enn verse de la parole de Dieu. Mo pa pe al vit la, zot la mem? Amen. Amen, amen. Mo espere mo pa pe larg tro pou informasion. Ok, le livre de Jacques, chapitre 1er, le verset 13. Nou tou dir, Die pa tant nou. Die pa tant nou. Zame zot fer sa erer la. Amen. Pa kone ou frer, mo pe zene, lerla Bondie tant mwa, avoy enn briani devan mwa. Non, non, Die pa fer sa. Ok, Die pa fer sa. Die pa fer sa. Swa kelkepar, frer, ou pa kone ou, tel zafer inn arive, non, non, non. Die pa fer sa. Zot bizin kone e nou bizin baz nou lor laparol de Die. Parski mo'nn deza tann bann kikenn dir, "To kone, Bondie tant mwa." Non, non, se pa bon de dir sa parski li kontrer a laparol de Die. Si dan lepase nou dir nou pli ignoran, Die pa pou kondann nou. Nou sinpleman dir, "Seigneur, pardonn mwa, mo pa ti kone, mintnan mo kone." Amen. Il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Amen. Jacques chapitre 1er, le verset 13. Que personne, lorsqu'il est tenté, ne dise, C'est Dieu qui me tente, car Dieu ne peut être tenté par le mal, et il ne tente lui-même personne. Dieu pa tant personn. Dieu pa met enn piez pou fer twa rant ladan. Met sa bien dan nou latet la. Atansion zot panse ki Dieu mesan. Dieu pa mesan, li. Nou pou konpran alafin de se mesaz ki Dieu fer dan nou lavi. Amen. Me get enn kikenn akote de twa zordi, sakouy li. Ok? Mo pa pou dir la. Dir li koumsa, Bondie teste twa. Bon, mo pans pa, mo pa gagn sa feedback pozitif. Mo dir sakouy li, mo dir li, Bondie teste twa. Koumsa mo dir. Amen. Dieu teste nou. Dir Dieu teste nou. Eskiz mwa. Mintnan, kifer Dieu teste nou? Bon, pou lir li vit, parski on va pas attarder. Deutéronome 13, verset 3. Deutéronome 13, verset 3. Mo finn met li laba, seki ve pran not, pran not. Anfet, nou pou koumans ekrir de trwa ti zafer taler, enn mini letid sa. Me mo pou demann zot ekrir li pou lamezon, zot kapav fer referans fasilman. Amen. Deutéronome 13, verset 3. C'est l'Éternel, votre Dieu, qui vous met à l'épreuve pour savoir. Zot gagn li? Ale, ale, mo pe trouv zot pe feyte. Deutéronome 13, 3. Deutéronome 13, 3. C'est l'Éternel, votre Dieu, qui, deuxième alinéa, c'est l'Éternel, votre Dieu, qui vous met à l'épreuve pour savoir si vous aimez l'Éternel, votre Dieu, de tout votre cœur et de toute votre âme. Amen. Vous êtes là même? Amen. Maintenant, on va regarder Jérémie 17, verset 10. Jérémie 17, verset 10. Mo trouv zot pe may ar papie, pe may ar plim, pe may ar laplim. Ok, mo donn zot kelke minit. Ale, respire, respire, respire. Anmemtan zot pe respire, seki fini gagn verse la, nek get so lame, dir li, Bondie teste twa. Amen. Nou pou tir lipie lor akselerater la, enn ti moman. Enn ti moman. Nou retabli labaz konkret. Parey kouma dir, kan nou met enn baz pou lakaz la tini, baz la bizin solid, for. Bizin ena feray ki bizin ladan. Amen, mo koumans konpran konstriksion, se. Mersi, bann frer ki pe partaz sa avek mwa. Dieu beni zot boukou. Mo koumans konpran bim, mo koumans konpran fondasion, feray, siman, tiers, Roxane, makadam. Amen. Mo ena sousi tou lakaz ankor ena siman. Jérémie 17, verset 10. Moi, l'Éternel, j'éprouve le cœur. Je sonde les reins pour rendre à chacun selon ses voies, selon les fruits de ses œuvres. Le livre de Deutéronome 33, li dir enn kiksoz, li dir, mo pas zot dan dezer, mo gete dan zot leker ki ena. Mo pas zot dan dife pou gete dan zot leker ki ena. Zot kone kan pas dan dife, lerla nou pou kone ki dan leker la. Amen, amen, amen. Zot la mem? Amen. Amen. Zot la mem? Amen. Gloire à Dieu. Maintenant, le titre de notre message aujourd'hui. Nou met tit, on va bâtir maintenant, nou koumans poz blok. Le titre de notre message, c'est le parallèle dans l'épreuve d'Abraham et notre vie. Le verset 14, li dir comme cela, jusqu'à aujourd'hui, ki ankor pe dir, à la montagne de l'Éternel, ki pe pouvoir. C'est que aujourd'hui aussi, sa révélation, li pou vivan pou nou. C'est le parallèle dans l'épreuve dans la vie d'Abraham et notre vie aujourd'hui. Beaucoup d'entre nous, nou kapav pe dir, mwa, me frer, me kifer mo pas dan leprev? Pourquoi sa bann sirkonstans ek sa bann sitiasion la nou pe kapav pe pase? Me azordi, zot bizin konpran ke Die, ena defwa, li teste nou leker. Suivez-moi, et à partir de là, mo demann zot pa ekrir dan papie. Ekrir lor latab de zot leker. Apartir la, la, la. Nou pou al dousman. Amen. Nou finn gete ke ena leprev. Now, sa ve dir Die eprouv nou, pas nou par dife pou gete ki ena. Mintnan, kan li pas nou par dife pou nou kone ki ena, mintnan, dan leker, Die kone, li anvi kone ki ena dan leker pou gete si vremem to kontan. Maintenant, on va bâtir pou al konpran pourquoi les épreuves de notre vie. Kifer nou pas dan bann sirkonstans ek bann sitiasion difisil. La première chose, écoute-moi bien, suis-moi, ekrir sa lor latab, bien, mo pou ekrir sa lor latab, mo ekrir. Bout an bout, on va écrire. La première chose, c'est que kan nou pe et teste, Die pe teste nou, Die pe teste nou pou de kiksoz. Premie, pou mo lintegrite e pou mo konfians. Amen. Si vremem dimoun ki mo integ, swa mo konfians an li. De kiksoz, integrite, konfians avek li. Me frer, me kouma mo pou kone kan Bondie teste mwa? La pli gran kestion ki dimoun anvi kone. E larepons, kekfwa personn pa rat sa la. Pa rat sa, personn pa rat sa la. Kouma mo kone kan Bondie teste mwa? Ou pa pou kone. Kan lediab atak ou, ou pou dir, "Ey, get sa latak la, mo pe manze, pa pe kapav, e pa fasil." Me kan Die teste ou, ou pa kone. Regard listwar d'Abraham. Die dir li donn so garson. Nou, nou kone enn leprev. Me eski li, li ti kone enn leprev sa? Li pa kone. Listwar de Job. Pran sapit 3 ziska verse 41. Li parl de question and answers. Mo krwar ki bann la finn kopie sa pou met sa dan bann lexame aster. Question and answer. Kestion, repons, kestion, repons. Li ale mem. Job ti pe panse Bondie inn tir tou, me li pa ti kone enn leprev sa. Tann mwa bien, pa rat sa la. Lezatak de ladverser, to pou kone. Me kan Bondie pas twa dan enn sitiasion pou kone ki ena dan to leker, to pa pou kone. Mo pran enn lexanp, tou dimoun pou konpran. Ou'nn al bazar, misie la inn vini, ou donn li enn biye 500. Kan li pe retourn kas, li donn ou 500, 1000, li donn ou 500 roupi anplis. Ou trap kas la dan ou lame. Ou dir, "Mo'nn resi gagn 500 roupi." You, you, ou met dan ou pos, ou ale. Ou pa kone si pa Bondie pe teste ou lintegrite. Sa ler la, sa moman la. Personn pa pou kontan mwa zordi. Kan Bondie teste, personn pa kone. Li avoy so tes. Bondie, li enn profeser, li enn lecturer bien, bien kalifie. Amen, amen, amen. Li kone kan li pou donn twa to tes, e li kone kan li pou gradie twa. Amen. E kan li pou donn twa to tes, personn pa pou kone. Akoz sa, boukou kretien pa kone, zot kapav pe vini, si kone, to ti kone enn tes sa, to pa ti pou fer li koumsa. Akoz sa ki li dir twa veye e priye. Amen. Fer boukou atansion. C'est l'année de la perfection pour cette église. E li inportan pou realize aster. Realize konbien tes to kapav fer. Ah, just downloaded from heaven. Tok, tok, tok. Bonzour, madam. Ou bien? Wi. Mo pena manze. Ena dimoun ap te koz manti, get bien, se mwa. Mo pena manze, gete vini vremem enn zanfan dan so lame. Kan ou get li, ou konn so sitiasion, pas so televizion, ou kapav donn mwa de lamok diri avek ou. Ou kone, mo pa ale trouv ou divan mo laport, sorti, ou pe santi pi la, sorti ale. Mo ti bien zenn. Sa ti dan le de fam, mo bliye sa zistwar, get Lesintespri fer mwa rapel. Mo ti bien zenn, bien, bien zenn. Mo rapel mo pe sorti leson aswar, mo pe vini. Mo pe sorti leson aswar, mo pe vini, mo pe marse, mo pe ale, mo pa kone si pa kikenn inn pas ar mwa, inn demann mwa enn ti kas. Sa ler la, mo pa kone ki ti kapav arive. Apre, mo panse Die fer mwa realize ki ti kapav ariv mwa enn maler. Li vini, li vinn demann mwa kas, mo tir kas, mo donn li, kouma mo mars devan, mo vir deryer, mo pa trouv li. Waw! Dan enn ler parey. Pa kone si pa ti enn loto, enn dimoun, dimoun fer mwa ditou, pa kone. Me selman Die teste to leker. Dan bann moman parey. Ninport ki ler, e azordi, tann mwa bien, soulign sa bien dan zot latab, zot leker. Papie, li bet pou dir zot ekrir lor papie, apre taler li pou rant lor plakar. Ekrir dan leker la, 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 pa ler, pa ler, get to kamarad, pa ler pou fer dodo, papa, la, enn zafer serye la. Ekrir lor leker. Pena ler Bondie kapav teste twa. Met sa bien la, dan leker. Pena ler Bondie kapav teste twa. Pena ler. To pe roule, to pe ale. Dan loto, to pe ale. Enn kikenn nek aret twa lor sime. Ey, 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 ki'nn arive? Mo madam inn malad, amenn lopital. Mwa, ousa mo loto mwa? Ousa mo loto mwa? Al get enn taxi, ale. Qui sait? Ce sont des anges. To kapav rann mwa enn servis. Pa nek fer. Apre, kan ariv ler la, to fer. Zot la mem? Teste. Nou tou dir teste. Amen, on y va. Maintenant, ekrir sa aster. Sa ekrir, sa ekrir, sa ekrir, pa rat sa. Mo met li an angle, mo pou koze an kreol, mo pou explik zot li. Li dir, ki savedir enn tes ki Bondie donn twa? Mo finn met li laba. It is where your destiny meets God's plan and your future is about to be revealed. Mo koz kreol aster. Amen. Se linstan kan Bondie pe teste twa, se linstan. Seki pa konpran angle, pa enn problem. Seki pe kapav ekrir, ekrir, nou pou tradir li an kreol pou tou dimoun kapav konpran. Se le moman kot to destine, kot twa to pe mars, twa to mars drwat avek Bondie. To pe kontign mars drwat avek Bondie. Se to destine ki to pe kontign marse. Bondie so plan pe vinn zwenn to destine la. Di moman to pas sa tes la, toulede konekte, to fitir ouver. Amen, amen. Swiv mo redir. To pe mars drwat, mo pran enn lexanp, mo pran enn lexanp. Mwa ek mo madam, nou al fer enn reynion zenes parti Flacq laba. Pena frin dan loto, li kone. Mo bizin ponp frin pou mo gagn frin. Vie loto, kas karyol. Ariv la, omilie sime, pe bizin ponp frin, pena frin. Bien ale! Lapli pe tonbe, pa pe trouv sime, pena aircon, nou ale. Amen. Nou al fer travay la, vini. Ale, vini, ale, vini. Aster li ti dan minister, aster li ti, mo panse ti pou gagn premie bebe. Mo pas kot laboutik, mo pou dir, gagn enn ti let doubout avek mo. Manz ar li, se mwa. Amen. Nou kontign roule, malgre sa, Die gete, mo pe fer enn destine. Bondie met mwa aleprev, ki to pou fer, to pou rekile, to pa pou rekile? Nou manz ar li, nou manz ar li. Kot la, kan li touse, dan lespas enn zour, li gagn de promosion. Mo rant dan lazans loto, mo dir, mo les sa loto, li vini pran. Amen. Poukwa? Parski lerla li deplway to fitir. Apre leprev d'Abraham, get Abraham, ki Bondie dir li, akoz to'nn obeir a mwa, mo ouver. Amen, amen, amen. Le monde pou et beni akoz de twa. Amen, amen, amen. Just downloaded from heaven, the Holy Spirit pe pik mwa. Kan dir ou vinn bat inpe beton, me sou lakaz. Bye bye. Mo pran mo mesaz, fini. It's where kot to fitir pou deklanse. Selman, to pe pas leprev. Mo redir, mo travay enn semenn fatige, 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 ma zanfan inn sorti. Mo dir, mo al dormi. Enn kikenn nek telefonn mwa, frer, pena personn lor terin pou donn koudme, frer. Mo get mo madam, mo pe manz enn bouse manze, mo get li. Me sakenn konn so kamarad. San dir. Zame. Wi, wi, wi. Mo rapel, mo pe manze atab, enn dimoun dan lopital. Mo pe asize, mo pe manze, dimoun la pankor manze dan lopital. Mo pe manze. Mwa ek mo madam, nou kraz nou pla lasiet, nou poze anba, non. Ta donn li manze inpe. Wi, wi. Poukwa zot pankor aprann? Mo kapav dir mo pou move, zot pa fer nanye. Zot pankor aprann ena sa deklansman de zot fitir. Si mwa mo fayir pa ansegn zot sa, mo fayir dan mo tas antan ki zanfan Bondie. To fitir pe bloke zis akoz to destine pankor zwenn plan Bondie. Waw! Amen, amen, amen. Li dir sa. Ale, touzour get la, mo trouv boukou pe get anba. Ale, mo pa kriye, mwa. Ale, mo kontan zot, dakor, mo kontan zot, ok. Get la, touzour. To destine, sa pena lor papie, seki mo fek dir la, pena lor papie. Taler mo donn zot pou mesaz, zot kapav feyte, zot gete. Ena enn kiksoz zot bizin koumans aprann. Met sa bien dan zot latet. Kan Bondie teste twa, li pa pou tir twa. Kan Die teste twa, li pa pou tir twa. Ayo frer, mo pe pas bann leprev dan lavi, frer, sa bann sitiasion Satan pe atak mwa. Wi, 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 ce sont des attaques de l'adversaire. Me kan Die pou teste twa, to lintegrite, to pirte, li pa pou tir twa, non. Amen, amen. A reflesir. Bann eleman, nou ale. De to bann sirkonstans, de to leprev. Les épreuves a été mis aujourd'hui pour déclencher le futur. Ena defwa to pas dan bann leprev avek larm. To pas dan bann leprev avek bann sirkonstans difisil, to kapav pe plore, to kapav kelkepar to feb, to'nn afebli. Me selman pa bliye ki ena enn fitir ki pou ouver. Si Die pa ti dir Abraham, pa ti dir arete, zot kone ki Abraham finn dir apre? Li dir koumsa, le liv d'Ebre 11. Li dir koumsa la, Abraham, li krwar dan enn kikenn ki kapav resisit li d'entre les morts. Zot kone, mo kapav partaz sa avek zot. Boukou panse nek pran kouto, nek koupe. Tann mwa bien, al lir le liv de Levitik. Zot kone kouma bann la fer enn sakrifis? Zot anvi kone? Bann la pran enn zanimo, poz li la. Pandan ki zanimo la atas so lame so lipie. Gete, Abraham ti bizin fer parey ek Izaak. Atas so lipie, depi li pe debat, koup so likou touzour, li bizin vivan. Sa disan la bizin kontign koule touzour. Lerla li pran zanimo la, li koup li lamwatie. Li pran li, li zet sa lot lamwatie la lor sa lotel la. Lerla li tir tou so bann lagres, li bril so bann lagres avan. Lerla li tir tou so bann parti, li netwaye, li tir so lapo, li bril li. E se sa ki Abraham ti bizin fer ek so prop garson. Ou ti pou kapav fer sa? Me li ti ena lespwar avek Die. Amen. Me kan li'nn obeir, li finn pas sa tes la, ki finn arive. Azordi, to lespwar azordi, tann mwa bien. Lezeprev ki to kapav pase dan to lavi, frer, pa fasil sa. Die pe teste twa. Pa bliye, se to destine ki pou zwenn avek plan Bondie, li pou eklat to fitir. Amen. Sa ki inportan. Amen. Bon, kapav kontigne? Zot amen? Amen. To mem dir, fer atansion apartir zordi. Amen. E fer so pa. Ale. Eleman de to leprev. Dir eleman de mo leprev. Eleman de mo leprev. Mo'nn ekrir sink. Premie, sa zot ekrir. Ekrir. Bon, pou termine dan enn kinzenn de minit. Ekrir li, sa pou ed zot boukou. Nou tou dir leprev. Leprev. La première chose de to leprev, tann mwa bien, ariv enn ler, Abraham, li kit tou kikenn anba, li kit serviter anba, li monte, li ek so garson tousel. Dan to leprev, pa pou ena to misie, ni to madam, ni personn, to pou tousel. Ni zanfan, ni nanye. To leprev konsern twa sa. Parski pa bliye to sali li personel. Boukou de fwa, bann kikenn dan zot leprev, zot ale, zot abandone, li ale, li al konsilte so madam. E to krwar ki mo pe bizin fer? Li pa konsern to madam, pa konsern to misie, ni to zanfan. Li konsern twa. Twa, to bizin al met twa apar, al demann Bondie, Bondie, ki mo pe bizin fer? Amen. E regard zot panse, ekout mwa, mo ouver li. Boukou de fwa nou lir Labib koumsa, non, ena de fwa we think outside the box, get enn pe pli lwin. Zot panse ki kan Die dir Abraham koumsa, Abraham, ok, donn mwa sel garson ki to ena. Li dir, ok, Segner, mo pe donn twa li. Nanye pa'nn pase dan so leker. Nanye pa'nn pase dan so latet. Mwa, mo krwar, mo krwar a 100%, pa kone. Kapav li pa mem dir sa la. Pa kone, mo pa kone. Mwa dir mo kone la, hein. E ni bann kiksoz, bann lalinn de oral tradition, non, li pa finn dir nanye. Me mo kapav dir, li pran sa lor li, li ale. Parski li konsern li la. Leprev de to lavi, kan to pe pase, li konsern twa ek Bondie. Lerla to pou trouv dan to biro, to ena size, enn misie nek vini tap laport, "Bonzour misie, bonzour, wi, sa va, ou bien, wi, korek." Enn valiz la, ouver valiz, to dan enn sitiasion finans dife la. To pena kaz zanfan, pena nanye la, to ouver sa valiz la, biye koumsa. Plot. Ranpli biye. Ranpli biye. To get gos drwat, mo laport biro ferme. Ki'nn arive? Nek les sa pase enn kou, pas li enn kou. Get enn kou ki ou kapav fer dan zafer la enn kou. Ale, misie, pena personn la, la. Ale, me tene, to fer pa met li dan mo biro. Ena enn loto laba la. To trouv loto, ena enn pie gouyav dan so kote, nek pran li poze laba, mo vinn ramase. E ale, fini fer sa, to pe fer li, fer li twa. Ki kone sa ler la, se Die ki pe teste to lintegrite. E sa ler la, to pe vini, to pe vinn dir koumsa, mo pran enn ti kas. Pa fer nanye, mo gagn ti zafer. Apre, tanto, to pe vini, to pe tous ledo paster, to pe dir, "Paster, paster, mo anvi sant enn ti lit, mo anvi koumans servi Bondie." Paster la kapav dir, "Wi, frer, mo pe dan lapriyer, pe priye, paster la, lanwit, pe priye, Bondie, to pou servi li, Bondie vinn, non. To pou servi li, Bondie vinn, non. Bondie, servi li, non." Me ki ena kasiet, frer? Enn bon frer ki dwa met lapoud pou li vinn legliz, abiy bien, tou, frer. Segner, servi li, non. Laba, li bien toule de, non, me mo ki pe fer. Kan pe get li, li kom Abraham. Laparans d'Abraham. Mais le cœur de Juda. C'est ça. Et Dieu sonde les profondeurs de tous les cœurs. Amen. To kone ki sa vedir lintegrite? Lintegrite koumans tigit sa. To kone ki sa vedir lintegrite? Lintegrite, to kone kot koumanse? Lintegrite koumanse kan to pe manz enn tingam, to ploy li, to zet li dan poubel, pa deor. Amen. Ah, frer. Gara zot enn zour, mo pe marse dan sipermarse. Mo trouv zot, zot pran zot kadi, zot kit li isi, zot panse zot mama pou vinn sers sa, pou met sa laba. Mo pou trap zot, mo pou rins zot. Ou tande? Ou konpran? Ou pran li, ou al met li laba, parski pena personn ki travay avek ou isi. Sa apel lintegrite, sa. Li koumans koumsa mem. Ok? Ou pe rant lor feeling, ou enn dimoun pe vinn pran ou loto, ou koste ar li ankor plis. Apel sa lintegrite, si mo trouv ou, mo tir ou dan loto, ekout zorey, tou, mo met ou dan bwat. Pou fer ou konpran, tir loto la, les misie la rantre. Ki pou kout twa 5 minit? Sa enn dimoun te dir, "Oh, Segner, loue, adore," pe dir pou deryer twa dan legliz, mwa, tay. Ale de ta. To fek zour mwa lor feeling la, li te ve dir, Bondie te ve ador twa. Boukou pa kontan mwa zordi. Mo pe terminn dan 5 minit, mo kone fini enn fwa ta. Ok, on y va. Lintegrite koumans koumsa, dan tigit soz, integ. Zot kone kouma zot li sa, zot pe roule, zot pe ale, zot trouv enn, akoz sa ki mo loto, mo dir zot, mo pa mete. Parski mo bizin enn lexanp dan boukou kol ti pwason. Zoli ti pwason. Louanz, adorasion, pe ale, ti lame, gro lame, deor. Waw! Les mo loue, ador so sin nom, apre boutey koka, me kan vole. Ey, sanz sa, hein? Non, pe koze kamera. Atansion. Inportan. Tu es la lumière du monde. Tu es le sel de la terre. Si disel la perdi so valer, a kwa servi li? Bizin nek pran li, zet li deor pou bann dimoun nek mars lor la. Pena personn parfe. Me selman nou aprann de laperfeksion. On peut continuer? Amen. On y va. Dir mo pou tousel dan mo leprev. E pa bliye, pa atann zot pe panse Bondie pou eprouv twa kouma Abraham, pou dir pran to zanfan. Non, non, non. Dan ti kiksoz, Bondie pou gete ki to fer. Dan ti kiksoz. Mo pran lexanp. Frer X la, mo dir li, mo pe kas legliz sa. Mo pran lexanp, hein, personn pa koumsa. To kone, be, al aste enn ti zafer pou kas legliz, hein, kas legliz, pa mo kas sa pou legliz, sa. Al aste enn ti zafer, to kone, al aste enn zavel, enn balie ek sa. Kas sa fer 175 roupi. Ok, mo vini, mo'nn aste enn de ti bonbon ladan, mo'nn pran 10 roupi, mo'nn pey enn transpor. Li fer 175, 176, 177, 178. Mo retourn isi, mo pran 10 roupi pou mwa. Ki kone Die pe teste to lintegrite la? Die pou les twa la, to kokin 5 roupi pou li, pou donn twa 1000 roupi aster. Mwa, tou personn pe get mwa. Li inpe grav sa, hein? Kan diaram pou zot, zot ale apre la, pou priye pou zot e pou ankouraz zot. Lintegrite. Amen, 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 amen. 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 On peut continuer? Amen. Deziem. To pou tousel, dir mo pou tousel. Sa lou, sa fardo to pou pas dan soz la. Mo pa pou kapav, mo pran lexanp, mo madam ki al, Bondie pe eprouv mwa, mo dir li kouma, mo pran sa fardo, mo vinn dir, Vomi, ale twa, mwa mo pa pou sorti. Bliye. To pa kapav sifte Sa leprev la, nou dimoun, bliye, tir sa dan ou latet. Dir leprev pou mwa sa. To fer fas. E pa bliye ki dan Lezepit, li dir koumsa, boukou finn entertain bann anz kot zot, kan finn pouvwar san ki zot mem zot kone. Savedir ke Die teste twa par boukou fason. Boukou, boukou, boukou fason. To bizin kont boukou sur le Saint-Esprit pou to kapav. Me zame to kapav pran sa par de la. Savedir ke tou dimoun ena enn leprev pou pase. E set leprev, e pa bliye, sa leprev la, Die pou ed twa. Mintnan, nou get trwaziem, nou tou dir trwaziem. Mo met sa laba. Boukou de fwa, li par rapor ar kiksoz ki to kontan. Boukou de fwa. Li par rapor ek bann kiksoz ki to kapav kontan. Regard, Abraham, se so garson, li ti kontan so garson. Ena de fwa, nou kontan fer enn zafer a Die, nou kontan nou travay, nou kontan sa, nou kontan. Me laplipar de fwa, tre probableman 75 %, nou kapav et teste lor sa size la mem. Zot la mem? Oh. Katriem, boukou de fwa, boukou de fwa, gard sa dan zot leker, ouver zot leker, grav sa, mo pre pou termine. Boukou de fwa, sa leprev la telman difisil ki ou larm li koule, ou zis bizin nek demann lagras Bondie pou pas dan. Amen. E ou kone kot vremem, ou kone ki ete sa, get mwa tou dimoun. Ou zanfan pena manze lakaz, ou gagn lafin di mwa, ou dan andete dernie degre. Sa misie la vini, li tap ou laport, li amenn enn valiz kas koumsa. Ou dir li koumsa, rann mwa enn servis. Mo donn ou zis 2 minit pou kit mo biro, ale, sinon mo pez ou, mo ferme. Amen, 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 amen. E kan ou pe retourne, ou pe pran ou loto, ou pe retourne, ou kone ou pena lesans pou peye, ti me pou ale. Ou retourn lakaz, ou trouv zanfan pena manze, ou ti enn blot biye, kouma ou kone, ou ti pran Kentucky tanto. Si fale, manz bred. Me pa sou tes. Amen. Amen. Mo apel sa, I just need, mo dir li an angle, exkiz mwa, mo pena lemo pou exprim li. I just need the grace of God in my tears. Amen, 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 amen. I just need the grace of God in my tears. Amen, amen, amen. I don't need anything. Amen. I told you I'm going to preach in English today. Amen, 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 amen. I don't need anything. I just need the grace of God in my tears. Amen. That's all. Segner, mo nepli kone. Me mo demann twa, Segner, donn mwa lafors pou pas par sa. E mo panse Abraham si ti fer parey. Job inn pase, papa. Kone ki linn pase? Mo panse bout an bout Job pe dir, Segner, donn mwa lagras. Kan sa pou termine, Segner? Kan sa pou termine? E la, enn dimoun pe, so bon kamarad pe dir li, tay, repanti. Lerla kan ou pli dan pin, sa mem ou bon kamarad mem pou vini la, pa gagn traka ou. Sa vedir ou gete kisannla ou frekante. Amen. Waw! Bout an bout so lapriyer, so madam mem pe dir li, tay, mor enn fwa. Pardonn mwa, se sa ki ekrir. Modi Bondie, mor, to prosin pe kot, kikenn ki sipoze siport twa pe dir, tay, ale. Indirekteman an kreol, Job dir, ferm to labous, res trankil. Amen. Bondie done, repann ki so nom li glorifie. Amen. Abraham pe kapav sakrifie, dir, gard, mo panse mwa, kan pe al koup sa lipou la la, donn mwa lagras pou pas ladan la. Amen. Testing, test. Boukou dimoun pase. Amen, amen. Frer, mo pa pe trouv mo lavi nek tourn an ron. Pe bizin, mo retir definision de test, to destine zwenn avek plan Bondie. Sa test la, li la mem, li deklans to fitir la. Amen. To fitir pa pe deklanse, pe zis akoz to test pankor pase. Mo kapav kontigne? Amen. Amen. Mo termine. Alafin de sa leprev la, zot pou ena enn fitir beni. Mo demann tou bann kikenn ki pe pas dan bann sirkonstans iper difisil, zis akros twa. Zis akros twa. Pena mo a dir, pa kapav fer, zis akros twa. Nek tonbe an plas, li dir, Segner, sarye mwa tomem. Mo remet tou, to lapriyer gramatin tanto, Segner, mo remet tou dan to lame. Mo pa kone ki ena devan. Me Segner, mo met tou dan to lame, zis sarye mwa tomem, zis tomem sarye mwa. Amenn mwa. Me mo pou res integ, mo pou res drwat, mo pou res fidel, mo pou mars dan lavolonte de to parol. Ki ke se swa kapav arive, Papa. Ki ke se swa kapav arive. Bann koup, tann mwa bien, mo koz ek bann koup zordi. Ki ke se swa pli zoli madam, swa pli zoli misie, enn zour li paret devan ou. Tre probableman, kapav dan sa bann moman la. Pa dir Bondie ki ena avoy sa. Non, non, to pe teste. Pou gete ki to fer, e bann la pe avoy ta pli zoli mesaz. To pli zoli kan to pe get to figir, dan lakaz, mwa mo zoli, inn bien trouve la. Li pe avoy ta pli kalite zoli, me pe pase mem lakoler twa, li pou gagn twa. Ki kone Bondie pe dir gete kouma to komet ladilter, bye bye, to trouv tou grene. Prrr. Wow! Mo pe lir le livre de Pierre aujourd'hui le matin, inspiré par le Saint-Esprit. Mo lir, nou lir, nou relir. Me mo pa kone si sa ti pou konekte avek sa, li dir kouma? To kone Pierre ki dir, li dir li difisil pou enn zanfan Bondie pou et sove. Mo dir, Segner. Li dir, me ki pou ariv pou lemond aster? Si to anvi viv, to kone poukwa to trouv enn kretien? Li dir, e mwa, mo lavi kretien, top mwa, extra mwa. Top net sa, extra net sa. Zot kone kan leve, mo ena pou zene enn zourne, zot kone ki fas mo fer ek sa laser la. Kan ariv sa 11 er la, ena enn lasid tou kalite soz. Me dimoun ki pa zene la, li dir, mo lavi top li. Mwa, mo pa kas latet, mwa. Mo nek bwar delo, mo tini, mo dir, Segner, gramatin mo leve, Segner, donn mwa lafors, mo manz ar li, Segner. Amen, amen. Parski nou pe viv sa lavi la kouma bizin viv. Amen. Pa pe viv sa lavi la, manier lao, lao. Kan ariv sa 2 er la, mwa, mo anvi kas sa zenn la, lestoma inn kwi net. Mo dir, Segner, mo remersie twa sa ti bout dipin la mo pe manze. Manz enn ti bout, mo retourn la pli tar, pa retourn la. Mo fini manze, mo kalm, mo bwar ti delo, mo dir, Segner, mo pe fer li pou twa, Segner. Amen. Amen. Me kan dimoun pe dir dan le semenn de zenn e de priyer, li pe rap so gro briani laba kot kay, li pe manze, ta pe got so lestoma, li pe, li enn gro pomdeter dedan, li savo bon, savo bon. Li tro fasil, me kan kikenn viv so lavi piezman avek le Segner, se enn kiksoz ki vreman dir sa. Amen. Mo ankouraz tou kretien ki anvi viv drwat, li pa pou enn lavi fasil. Mo pa pe pronons de mal, me pou enn lavi ki pou ena boukou sakrifis sa. Me at the end of the day, kan to pou trap sa kouronn la inn ranpli, to bizin avans diadem pou to trouv kouronn. Amen. Lerla to pou dir, "Wow! Mo'nn pey enn pri si mo'nn gagn li la." Amen. Ce sont des grandes choses. Mo ankouraz zot, legliz. Mo vreman, vreman, vreman ankouraz zot. Mo termine, on the conclusive note, mo termine enn zafer. Nou bizin konpran ke nou et teste dan tou kote de lavi. Dan tou semin, dan tou kote, toulezour nou pe et teste. Ki nou pe fer, kot nou pe ale, met sa bien dan tou latet. Grav sa lor latet, non, lor latab de zot leker. Amen. Grav li ki a ninport ki moman de mo lavi, Die pe teste mwa, pe gete ki ena dan mo leker. Die pe pas mwa par leprev pou gete ki ena dan mo leker. Ena defwa, to'nn deza arive, to pe al kas enn dipin, enn kikenn nek vini, dir twa donn lamwatie, lot la dir twa donn lamwatie, dir pa fer nanye, donn li. Dan bann leprev parey ki Die get to leker ki to ete. Amen. Swa kouma to trouv li pe vini, donn mwa dipin, mwa dipin. Sa va, ki donn dipin, mo pena manze. E to kone zordi, e koz manti a laperfeksion, e to kone zordi, mo pa amenn dipin la. Kouma li vinn de. Wow! Fer boukou atansion. Zot la mem? Leprev, mo kapav pran plizier lexanp, plizier lexanp, me mwa mo pe termine. Plizier lexanp nou finn pran. E azordi, mo partaz sa, Die finn depoz sa dan mo leker, e mo anvi azordi partaz zot sa. Mo termine sur cela. Zot kone, enn fwa, mo ti anvi, mo ti bien zenn, mo ti fek marye, mo ti anvi al ede pou fer vizit dan legliz. E sa, li pou enn ouvertir pou mo kapav koz, telman mo pou explik zot enn kiksoz ki Die finn donn mwa, enn assignment, enn kiksoz ki Die finn donn mwa dan mo leker. Mo partaz sa avek zot. Nou pe termine. Donn mwa nek 2 minit, mo explik zot sela. Mo ti anvi al fer vizit, mo met mo zenou anba, mo bien rapel sa. Mo ti anvi al ede, mo ti kikenn, mo ti aktif. Mo ti anvi fer kiksoz, mo pa ti pasif, me mo ti aktif. Mo ti anvi fer kiksoz, me selman, nou ti grandi dan enn legliz ki nou pa kapav fer seki nou anvi, ti ena ladisiplinn, tou kiksoz. Mo rapel, mo met mo zenou anba, e sete enn zour de semenn, mo pa tro rapel. Mo vini, mo met mo leker, mo dir, "Segner, to kone, mo anvi servi twa, e mo anvi servi twa, mo anvi fer bann vizit. Segner, ouver enn laport pou mwa, Mo pa pou al demande, me twa to ouver laport. Ce n'est que quelques jours après, le pasteur nek apel mwa, ofet, batiman ti lao anba, ti dan biro. Li dir mwa, Erwin, mo bizin twa, nek vinn enn ti kou, ena biro anba, li asiz anba. Kan li asiz avek mwa, li dir mwa, to kone, apartir zordi, garson, to pou responsab lekip vizit mem. Mo get sa, atann, pankor fini la. Non, non, aster finn mem koumanse la. Lerla, apre mo al konpran. Lerla mo rantre, mo dir, mwa, responsab tou? Li dir mwa, wi, mo donn twa responsabilite tou. Seki finn arive dan lekip vizit la, ti ena boukou seve blan. Ok la. Bann seve blan, zot pa'nn dakor. Parski enn zenes pe pran labar, seve blan pa'nn dakor. Lerla, mo servi get Dieu teste mwa la. Dieu dir mwa, kouma mo pou fer? Mo pou tiraniz bann la, mo amenn zot ek lamour, mo koz ar zot, finalman, met zot koz ar zot, explik zot, non, mo pa la, nou partaz travay la ansam, lot, lot. Bann la, li koumans dir bann kiksoz, dir mwa, eta, sa la, mo pa pran lord ar li. Tou sa la, mo tande deryer mo ledo. Gard ou kalm. Lerla, avek letan, mo al konpran, tann mwa bien, Dieu finn donn mwa enn assignment. Swiv mwa bien, zot bizin konpran, parski sa pou ed nou dan le minister. Mo pa pe tap tanbour la, mo pe explike la. The assignment, se ke Dieu finn fer mwa ne omilie enn zenerasion. Kot la, kelkepar, mo konn boukou ansien e mo konn boukou bann nouvo. Amen. Mo al ne, mo dir, omilie zistwar. Zot pe konpran mwa? Mintnan, omilie sa zistwar la, se ke Dieu finn donn mwa enn travay ki mo pou bizin fer, mo partaz sa pou zot kapav konpran. Mo bizin konekte sa ansien zenerasion ek sa nouvo zenerasion. Ok? Mintnan, zot bizin konpran enn kiksoz. Ena bann erer ki lansien zenerasion inn fer, ki mo pou bizin repran pou koriz li avek boukou lamour, pou ki sa pa repete ankor. Ok? Nou, bann serviter de Dieu, nou partaz la boukou, e Dieu finn fer mwa konpran ki mo bizin dir li, explik li, met laparol lor la pou kapav kas sa. Amen, amen. Mo koz li pou zot kapav konpran. Zot kone, fer kouma dir enn zour, enn dimoun, li enn soular, li pe mars marse dan tou kwin semin. Li mars marse, li mars marse, li vini, enn dimoun zwenn li, dir li koumsa, "E, to pe bwar, li pa bon la," li pa pou ekoute. Me kan li rant dan so lakaz, so ti zanfan, so garson tipti, vinn dir li, "Papa, mo le to aret bwar, aret sa, to santi pi, mo pa le to bwar." He was la personne appropriée, aux places appropriées, et il a le droit de le faire. Amen. E azordi, mo ena le droit de le faire. Konpran mwa ki mo pou dir. Amen. Nou finn trouv sa, e bann bon, bon minister inn gate akoz sa. Akoz sa ki azordi mo pe dir li, mo priye kot sa li kapav rant dan bann zorey de sa bann kikenn la, zot kapav repran zot, parski zot ena enn kiksoz dan zot ki zot kapav fer dibien pou lev de Dieu. Me kan Dieu finn teste zot, zot fayir zot tes. Mo trouv boukou om de Dieu, zot al dan plizier legliz pou rod plas pou prese, pou rebuke sa. Kan zot ti bizin vinn dan enn plas, zot asize. Zot asize, to les sa minister la travay twa, Dieu eprouv twa, peti a peti, peti a peti, to koumans monte, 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 ziska to rant dan la destine de Dieu. Se enn dan bann rezon ki ou trouv sa bann kikenn la, zot al de legliz an legliz, an legliz, an legliz, zot pa fixe, parski zot pa pe les Bondie travay zot. Kifer sa finn kontign ale, parski zame dan lepase ti ena enn dimoun inn dibout e finn dir, se sa le Saint-Esprit ki met dan mo leker, finn devwal, finn devwal sa problem. Zot pe konpran mwa? Mintnan, li res pou bann la, me li res osi pou sa nouvo zenerasion la, ki zot bizin konpran ki kan li met zot enn plas, se la mem ki to pou grandi, to pou resevwar kiksoz. Amen. Mintnan, ki'nn arive, ena osi enn lot kiksoz ankor ki nou bizin rebuke. Mo pa per pou dir li, mo pe terminn sir sela. Tou bann minister ki ti bizin krwat, grandi, nou ti partaze nou bann serviter Bondie, bann la nek pran enn sab nek taye. Sete erer de lansien zenerasion. Mintnan, mo pou dir li kler, mo pou met laparol ladan, nou klarifie li, nou klasifie li, nou tegn li la. Apel sa wickedness. Apel sa le move. Apel sa vinn di diab. Kan kikenn pe grandi, to bizin grandi li. Amen. Donn li so plas, fixe li dan le royaume de Dieu, desir so travay. Amen. Lansien zenerasion finn fer sa erer la. Deziem kiksoz, mo priye ki seki mo pe dir, li kapav fane antie. Tou bann kikenn ki pe sorti pou al rod minister, zot pe eprouv enn kiksoz dan zot lavi, zot pe fail dan tou seki zot pe fer. Parski poukwa? Zot pa pe rod Die, zot pe rod minister. Zot konpran mwa? Sa bann dimoun la nek pe sot de gos, de drwat, pe sote, pe ale, arete. Si sa mesaz la inn rant dan to leker, mo pa pou al pran sa, pou al met sa, pou al fer dimoun mem tann sa. Non, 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 non. Les Sintespri fer so travay. Wi. Inn dir, mo termine, mwa, mo rol fini la, mwa. Amen. Seki bizin konpran, kan ou al dan enn legliz, ou asize, les minister la grandi ou, resevwar direksion, epi ou al de lavan. Wi. Me si ou pou al enn legliz, lot legliz, personn zame finn dir zot sa. Mo priye kan nou pe dir, li kapav tann dan zot zorey, zot aret li, rant dan enn plas, soumet, les Die eprouv twa, gagn seki Bondie met twa, fer travay la, to pou et enn benediksion pou le rwayom de Die. Amen. Amen. Mo termine, frer, ou gagn drwa dir sa, wi, mo gagn drwa dir. Parski mo mem sa ti zanfan ki pe dir to bwar la, aret sa! Sa mwa sa. Mo tipti, mo pena seve blan, me mo ena lotorite parski mo enn zanfan dan lakaz la. Amen. Enn. Deziem, mo trouv mwa dan lotorite pou dir li parski to pe fer enn erer, mo bizin dir twa. Amen. Trwaziem, personn pa finn dir twa, dimoun ki dir andeor pa ekoute, mwa mo pe dir to bizin ekoute aster. Amen. Katriem, to pou fer to mem ditor, to pou kontign bwar, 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 finalman, to bizin met twa dan lopital, finalman, to met twa dan enn serkey. Me tandi to viv, li pou bon. Amen. Li pou bon pou twa, e li pou bon pou tou dimoun. E nou anvi ki tou minister fleri e al de lavan. Amen. Sa bout la, Die finn donn sa dan mo leker, mo partaz sa. Me lot mesaz, lot porsion la, se pou zot, savedir pou mwa sa. Maintenant, c'est le temps, maintenant, aujourd'hui, de mettre debout. E toulezour, sak segonn, mwa, mo kapav krwar, mo termine, ke Die kapav fer pas dan enn mirak. Amen. On peut se mettre debout aujourd'hui. On va dire à Dieu merci.